herzaman büük havezlän buluşêrım, selemneşerim benim dostlarımnan, GRT kanalın dostlarınnan. Halis o insannarlan, kim aşırıdan geldi kendi ana topraana. Hoş geldiniz deerim sizä. Nasılsınız, Galina? Hoş bulduk. İyiyim, islää, saa olun. Ana topraanıza döndünüz. Acaba ne türlü keyiflär, Baurçu küüyü diişildi mi ya da var ölä bir şeylär, ani hiç tä diişilmeerlär? Diişilsä dä, diişilmesä dä, ama diişiler. Ama diişilmesä dä beni hep çeker, bän hep sevgiylän, hep sevinmeliklän girerim. Yolum açan döner Baurçuya, benim gibi yok. Ne soy duygular kaplêêrlar sizi ana topraana bastıylan? İlk sevilmelik, girginnik, ani burada duudum, ani bu benim topraam, bu sokaklarda bän ne zamansa gezdim, bu sokaklarda bän ilk lafları söledim, ana-boba söledim. Pek girginnenerim, pek hoşlanêrım, pek sevinerim, üreem seviner gezinmää, buluşmaa hepsinnän. Gitmää musaafir, onuştan benim gibi yok şindi bu zaman, bu ay. Bu ay benim ayım. Galina Danıcı duudu Gagauziyada, gözäl güneşli Baurçu küüyündä, çok uşaklı ayledä, angısında pravoslav hristiannarın adetleri korunardılar, halk yortuları bakılardılar. Küçük yaştan Galinaya anası hem bobası sevgiyi ana topraana, insana, ana dilinä terbiä edärdilär. Birkaç yıl geeri Galina Danıcı başladı yazmaa ilk şiirleri, masalları, annatmaları. Onnarda yalpıcık güneş şılaa canını ısıdêr, fırından taazä ekmek kokusu doyurêr, turna suyu daadı şaştırêr, kırların, bayırların renkleri gözünü sevindirer. Yaratmaların herbir cümlesi ilham hem inan kısmetli ömürä verer. Ama bilerim, ani aşırıda da bulunarkana siz gagauzluu unutmêêrsınız, hep kendi şiirlerini okuyêrsınız, kendi masallarınızı annadêrsınız, yaradêrsınız. Nasıl geçer yaşamak aşırıda? Aşırıda, bakmayarak, ani uzakta, bizim üreemiz baalı, benim üreem pek baalı Baurçuya, Gagauziyaya. Bän gün geçmeer bän düşünmedän, gün geçmeer bän naşsa istämedän bu yanı, eki istämedän naşsa yazmaa. Hep bakêrız, ne olêr burada. Herbir novosti bilerim, herbir meropriyatiye ne olêr, hep bakêrım onnarı. Sevinerim, ani orada benim şiirlerim, türkülerim çalêr, onuştan benim üreem taa açık ötää dooru da yazmaa, ötää dooru da işitmää kendi yaratmalarımı. Biz dä büük havezlän gerçektän buluşêrız artistlärlän, insannarlan, uşaklarlan, kimin için siz mutlaka yazêrsınız kendi şiirlerinizi. Onnar da, o şiirlär, sorucum, öterlär türkülerdä. Ölä gözlenerim, ani çoyu artistlär Baurçu küüyündän alêrlar sizin şiirlerinizi. Ölä olêr mı? Olêr, olêr. Bän sevinerim, ani Lüdmila Tukan Baurçudan çalêr türkümü, Viktoriya Arnavut, Valeriya Gargalık, şindi Dima Kadın da. Uje dört artist bizim küüdän. Ne kısmetliyim bän. Ne kadar gözäl, ne kadar talantlı insannar. Gözäl dä öterlär, onu görerim, ani beenerlär dä o türküleri, severlär dä. Kendim dä severim, bän kendim beenerim. Bän deerim, aha, bän bunu raz beendim, bunu publika da beenecek. Onu varınca ilerletmää. Birazcık ölä taa geniştän açıklamaa, bu türküleri birazcık isteerim annadasınız. Valeriya Gargalık, türkü "Gagauziya benim". O çıktı şansora efirdä. Çok, çok, çok insan onu biler, görer. Valeriya da bu türküylän herzaman temsil eder Gagauziyayı, neredä gitmesin, türlü yarışmalara da. O bana danıştı. Bıldır Moskvadaydım, telefon açtı da bana ölä dedi, ani bana sizi dedilär, ani siz pek gözäl yazarmışınız şiirlär. Bän dä gerginnendim, ani beni rekomendovat etmişsiniz GRT-dan. Siz saa olun. Geldi haber. Onuştan o istedi Gagauziya için bir, yazdık bir uşak için, bir küçüklerä deyni bir türkü onda, hem dä şindi bir dä çıktı düünnärä deyni genä. Üç türkümüz oldu. Onda da prezentaţiya oldu, ama sade siz uzaktaydınız. Bulduk baalantı. Şindi bölä gündä var nasıl baalanmaa da yapmaa islää proektlär. Onuştan bän dä sevinerim. Geçennerdä daje Valeriya gitti bu türküylän Turţiyaya. Sevindim, ani Turţiyada da benim türküm çalındı. Gerçektän gözäl duygular geçer içinizdän, açan lafçaazlar ölä diil sade defterlerdä, ama öterlär sţenalarda türkü olarak. Bu samıy, samıy paalı iş, ani sän sesleersin, görersin, ani senin yaratmaların, naşta, ne kısmetli insanım bän, ani benim yaratmalarım ilerleer, sesleerlär hem dä söleerlär, işiderim tölä komentariylär, ani islää olmuş. Diil öteberi, öteberi, ama candan, candan, büük candan, severäk kendi ana topraanı, kendi insannarını. Lüdmila Tukana da yazdınız eni türkü, diil dä bir. Karıları yazdım, adamnar sora küsärlär, neçin adamnar yok. Elbetki, nasıl ölä? Lüdmila bana deer, Galina, sorêrlar, ne isteer adamnar da türkü, deerim, Lüdmila olacek. Onnar da ölä biraz girginnetmää adamnarı da. Dooru, dooru. Onuştan pek sevinerim, ani öterlär ona. Alisa o gagauz karıları, TikToka girersin, orada, burada, bir bakmışın, aktarêrım bir genä gagauz karıları, sevinerim, ani bölä islää öter. Bıldır prezentaţiya oldu Poseydonda. Bän dä girginlendim Lüdmila Tukannan bilä. Pek sevinerim ona, saa olsun. Buluşêrsınız mı orada, yapêrsınız mı türlü buluşları, yortuları karşılêêrsınız? Bunu elbetki bilersiniz dä. Elbetki, biz toplanêrız. Biz açan gagauzlar birlik, biz beeneriz diil sade işlemää, ama biz beeneriz islää dinnenmää dä, onuştan açan öter gagauz laflar, gagauz türkülär, bizim gibi yok. Bän kendim için söleerim, benim gibi yok seslemää, diil sade kendi türkülerimi, ama başka türküleri dä bän ileri bilmärdim, bu kadar çok gagauz türküsü, bölä gözäl türkülär var. Bir açêrsın bir türkü, bir başka türkü, deerim, ne dä zengin bizim bu gagauz dilimiz. Pek bölä çok talantlı uşaklar var, insannar var, angısı yazêr, angısı çalêr, onuştan girginnenerim, onuştan inanêrım, ani gagauz dilimiz hep ilerleyecek, durmayacek erindä, okullarda da. Onuştan kiyat ta yazdım çok, şiir dä uşaklara deyni. Olsun onnara deyni, ilk istedim onnara olsun. Teatr, Allahın yardımınnan, büüklerä dä bir toplum olacek, ama şindiki vakıtta bän sevinerim, ani uşacıklar çalêrlar, söleerlär laflarımı, benim gibi yok. Biz dä sevineriz, çünkü uşaklara sevdirärkän ana dilimizi küçük yaştan, ozaman elbetki uşak bilecek, duyacek kulaanda, okula mı gitsin, uşak başçasına mı gitsin, ayledä mi otursun, okusun şiirleri ya da masalları, elbetki bundan baalı, uşaklardan baalı, aylelerdän baalı. Sizin dä kiyatçıklarınız çok yardımcı olaceklar hepsi aylelerä, hem dä olêrlar da. Saa olsunnar, saa olsunnar aylelär, saa olsunnar ana-bobalar, ani kim te savaşêr, halizdän savaşêr, adım-adımcık mı, nasıl, ama savaşêrlar ilerletmää gagauz dilimizi dä. Bir çala biz küçükkän uje rus dilindä taa çok savaşardık çevirmää hepsini rus dilinä. Şindi geldi ölä vakıt, ani savaşêrız çevirmää kendi dilimizä, hem dä inanêrız, ani ne yapêrız, faydalı olacek uşaklara da, biz ilerleyecez, bizim Gagauziya bileceklär üüsek uurda da. Şindi geldiynän buluşêrsınız mı insannarlan, kim okuyêr, kim sever sizin şiirlerinizi? Elbetki, hepsi sever, ama ölä buluşmak olsun, ani ölä bir prezentaţiya olarak, bir gözäl bir çay mı, kofe mi içmää birliktä, hem dä elbetki, insannara tanıttırmaa, ani şiirlerin avtorlarını, türkülerin avtorlarını ölä üzbe-üz insan görsün, tanışsın. Elbetki, bän küüdä gezeräk çoyunnan lafederim, musaafir çaarêrlar, cumertesi günü Saksandaydık, Kongazdan bir kompaniya vardı orada, yaklaştılar bizä dä, bana da deerlär, biz seni tanıdık, sän diil mi Galina Dana? Ne kadar gözäl, gözäl, deer, biz senin şiirlerini okuyêrız, onnar da uşak başçasından, deerim, ne girginnenerim, var bir-iki erä uje telefon açtılar, çaarêrlar, istämeerim poka açıklamaa, ani, nu, geçsin dä. Tekliflär var. Var, var tekliflär. var, buluşacez da, koyacam bän Facebookta, nereyi giderim, koyarım, olacek. Ne kadar önemli sizä deyni, ani bu çalışmalar boşuna diil. Ne kadar önemli görmää bu işleri, ani gagauz dili başladı ötmää uşak başçalarında, okullarda. Uşaklar savaşêrlar dönmää da aylelärlän birliktä üürenmää ana dilimizi. Görerim, ani iş olunêr, kulladar, uşak başçalarında iş gider, olunêr, yıl-yıldan birazcık, ama biz ilerleeriz da bän kodullanêrım, bän inanêrım, bän bütün ürektän hem dä karşı gelännän yalvarêrım, oyunda bulunarak da yalvarêrım, lafedin, aylenizdä lafedin gagauzça, naşey sizä o, ne prost bilmää iki dil dä. Onuştan neredä dä olmayacam, bän herkezi metinneyecäm bizim dilimizi, herkezi yalvaracam, ani üürensinnär, brakmasınnar, ani nasıl ölä dedelerdän kalma benim anam, bobam, dädum, babum küçüktän ne gözäl lafedärdi gagauzça da, şindi rusça da lafedin, lafedin deerim, moldovanca da lafedin, ama gagauz dilindä atılmayın. Atılmayın. Atılma dilindän, halkım. Bu laflar acaba nasıl duyêrlar sizdä, duyêrlar içinizdä bu temalar, bu cümnelär, bu türkülär? Kimär kerä tölä oturêrım da hiç bilmeerim, ne yazacam. Deerim, oturêrım da şindi gelecek aklıma. Tölä oturêrım, onu düşünerim, bunu düşünerim da tölä birdän kimär kerä ince su gibi gider, daje sora bir bakêrım geeri dä deerim, bän bunu yazdım, bilmeerim bän. Sansın kim sıra telefon açêrlar, te küüdän var uştellär dä, üüredicilär dä, ani te bu tema lääzım, te bu tema var mı? Şindi deerim, yoksa da şindi olacek, Antonina İvanovna Çernoğlu küüdän, Galina, te bu temadan lääzım. Всё, bän sevinerim, ani bana danışêrlar benimnän, ani yazayım, naşey başka küülerdän dä. Onuştan yazacam. Marina Semönovna kimär kerä danışêr bana, yazêrım. Kultura için geçennerdä oldu genä bir meropriyatiye, orada öttü şiirim, sevindim. Vardı mı haberiniz, ani o kadar anılmış olacınız, çünkü siz çoktan yazmêêrsınız da, ama ölä kısa zamannarda ölä gerçektän ölä bir tanıyan yazıcıların arasında hem dä Gagauziyada oldunuz. Yoktur, bän ölä küçükkän, üürenärkän ölä bir-iki şiircääz yazardım, ama ani tölä büük yazayım, ani ölä büük auditoriya. Aha. Ne, çekettim koladadan, bir koladacık yazdım da, sora deerlär, başka yoktu. Eni yılçı da yok mu sizdä, deerim, yok, ama deneyecäm. Olacek. Da denedim bir-iki. Bir dä kızkardaşlarım orada ilk podderjka onnardan. O, sän o ne islää ola, ya denä taa. Sora bakêrım, sansın olêr, deerim, koyayım Facebooka. Beni ölä bilmärdilär. Şindi ölä bilerlär, ama bileriz. Bilmärdilär. Deerim, neredän üüreneceklär? Kendin Rusiyada yaşêêrsın. Ya deerim, koyayım Facebooka da okusunnar. Bakêrım, gözäl komentariy, bir-iki komentariy taa, deerlär, yazın, taa bekleriz. Açan ölä dedilär, deerim, ya deneyim, taa bir koyêrım, pek gözäl olmuş, bekleriz. Sora te yavaş-yavaş uşacıklara isteerim, te hep dä söleerim, ani isteerim pek uşaklar bilsinnär da ötää dooru ilerleyecek halizdän. Uşaklar bildiinän. Onuştan te çok var bendä. Bana Marina Semönova da dediydi, alın, neysä, te bütün yılın temaları da. Temalara görä? Temalara görä çeketmää sentäbridän herbir yortuya bendä bir naşey çıksaydı var. Bilersiniz, insan bulunarkan ana topraanda gerçektän görer gözellii, görer insannarın saygısını, insannarın çalışmalarını, elbetki, adetlerini, bakêr adetlerini. Ama gittiykän aşırıya, bunnar uzaklaşêrlar. Ama herzaman canımızda bunnar var. Sanêrım ki, gittikçä aşırı taa da çok duygu, taa da çok laflar geler, hem taa da çok temalar geler sizin dä canınıza da, bekim ondan da taa kolay yazmaa. Ondan da, ama neredä uzaa gitmesän, benim ne küçüklüümdän, ne bendä var, onnar unudulmaz. Onnar unudulmaz, daaya bän çıkardım, Salkım aaç, bendä bir şiir var, gözäl. Küçüktän salkımlarda orada gezärdik. Maaledä, adetlerdä biz onnarı bän ne yazêrım, onnar hepsicii bendän diil, bän neredä gideyim dä göreyim. Biz ölä bir ayledä yaşadım, ani herbir yortuyu tutardık. Onuştan bana diil lääzım neredä gitmää, neredä bän sade kendi dolayımda bakayım da, ona görä şiir olêr ki, merkezi, te görersin. Şindi geçennerdä gördüm, bizim artistlär morä gittilär dinnenmää, deerim, ya bir deniz içi bir türkü, neysä. Olsun. Tölä oldu bir, adadılar, o çıkacek üzä, bakalım, istämeerim ilericä sölemää. Ölä. Te bir aklıma geler, naşey yazayım, naşey yazayım, bän oturêrım, geler bir şey aklıma, bän deneyim, Güllü karanfil, Guguşa, jurnallara, herbir jurnala uje benim yaratmalıyım orada türkü, şiirlär. Deer, beki bir annatma, annatmam yoktu ölä, annatma, da oldu birkaç annatmacıım da, açtığım jurnalı gördüynän, ani o jurnalda varım, sevinerim, ani bän dä orada varım da, uşacıklar genä bibliotekaya gittiynän alaceklar da okuyaceklar. Gözäl. Konuşmamızın başında sölediniz, ani türkü yazdınız da Dimak adına, o da Baurçu küüyündän. Nesoy türkü acaba? O bıldır bizim adamnar toplanêrlar sıkça da, oyuncu adamnar. Deerlär, Galä, ölä gözäl yazêrsın, yaz bizim için dä, yaz bizim gençliimiz için, yaz bizim için. Şarapçık. Maazalarda beki. Deerim, hadi. Bizim adetimiz. Bir avşam deerim, aynı işte, adama deerim, ya, düşünmüşät etmää bana bu avşam. Bir bakêrsın, uje neysä birdän oldu. Şindi karşı gelemeyim, çok saa ol, Galä, gel buraya, çok saa ol, hepsicii çok saa ol, çok saa ol. Dima da beendi. Nicä öter türkü, bän dä küüdä dä çaldılar, açan küüdä dä çalêrlar senin türkünü, bir gözäl. Elbetki. Unutmadım, ötää dooru taa olacek proektlär bizim, Viktoriya Arnautlan var proektimiz, taa var başka. Poka bölecä nicä gider, saalıklan olacek taa birkaç yaratmamız. Rahmetli Pötr İvanıç Moyse deerdi, yazarkana şiir, lääzım lafın kuvedini bilmää. Sizä deyni nasıl bu? Lafın kuvedi neydä? Nasıl söleyim, lafın kuvedi. Naverno, o beni kaldırêr, nasıl kanatlarım, bän uçêrım da bän duyêrım onu, görerim. Bir naşey yazayım, bän onu sansın yukarıdan görerim, sansın verer bana, kendim annamadan verer o bana bir laf, o verer bana bütün teksti nicä. Da bän şaşêrım kendimä, kimär kerä, bän mi yazdım bunu, vrode diilim o kadar pek akıllı, nicä demää, ama Allahtan da. Allahtan, Allahtan, Allah verer kuvvet. Anadan, bobadan, ayledän, ana topraandan. Dooru. Bunnar hepsicii baalı da. Küçükkän mamuylan kilim çokurardık da türkü çalardı bizä. Bunu da mı tutarsınız aklınızda? Kırdınız kilim mi? Kırdım kilim. Biz alemä dä kırardık. Mamu benim kilimci yıkaydı. Büün koysunnar, örnek tä çıkarardık, alemä dä çıkarardım. Büün tutêrım aklımda, masa vardı, mamu bana sölärdi, ha, bir aşaa, bir yukarı kletkalarlan çıkarardı gülleri, üüsek gül, sepet, onnar hepsi. Onuştan bendä var bir dä, neysä, kilim, Anna Dragu çalêr kilim, kilimcik. O da alınma kendi küçüklüümdän. Bir dä şiirim var kilimlär için. Biz beş kız, hepsinä iki kilimdän, lääzım da 10 kilim kıralım. Başkasına gitmeyecän, çeyizlik. Hepsini Kendimiz kırardık. Beenärdik, bän büün dä kimär kerä festival olêr, oturêrım orada, getirderim gençliimi aklıma, pek sevärdim. Bir iki cümlä okuyacınız mı? Beki getireceniz aklınıza. Bän geldikçä Gagauziyaya, bıldır geldim, açan beş düünä gittim. Bu yıl da var ikinci düünümüz. Düünnär bizdä zengin geçerlär. İsteerim bir şiir okumaa, angısını adêrım gençlerä, genç olana. Dua ederim ürektän sana kaavi saalık. Avşam sabaa konaanda sendä olsun raatlık. İştä olasın en işçi, dönärsin pek çemrek. Hem sofranda hiç bitmesin taazä sıcak ekmek. Say ananı hem bobanı, onnar sana dayak. Zorda geleceklär, inan, ikisi dä kaçarak. Yaşa pek çok, çok, hem yap iilik, ol sevgili hem sev. Kolay mı, zor mu, ko sendä olsun gözäl bir ev. Kısmetlän ko dolu olsun senin gözäl evin. Uşakların seslerinä avşam sabaa sevin. Ko ne kadar uzaa gitsin, ne var erdä prostluk. A yardıma da hep gelsin sana yakın dostluk. Hiç bitmesin gözlerindä hem üzündä gülüş. Ko salt evdä olsun sendä uzun tatlı öpüş. Yaşamakta ne var islää, sän kendinä hep al. Ko hepsicii sana desin: bu yaşadı helal. Sizä dä helal olsun. Ne kadar gözäl laflar, o kadar laflar da, ama taa çok sanki nasaatlar da gençlerä. Gençlerä say uygun yaşamak, uşak dolu aylelär, evdä dä salt tatlı uzun öpüş evindä olsun, hem desinnär sana: helal yaşadı bu adam. Kendinizä acaba ne deyeceniz, ne dua edeceniz, var beki kimi istedikleriniz? Benim istediim, ötää dooru da ötsün benim türkülerim, şiirlerim, uşacıklar sölesinnär, annatsınnar benim şiirlerimi, çalsınnar türkülerimi, bana taa büük zenginnik olmayacek. Saa olsunnar, büün dä söleyim, saa olsunnar hepsinä, kim kullanêr, kim okuyêr ayledä, kim inanêr, ani bän te yazêrım, kim komentariylär yazêr, bän dolanêrım, bän sevinerim, bän gagauz kızıyım. Onuştan ötää dooru da savaşêrız ilerlemää bu uurda, sevindirmää insannarı, onnar da beni. Bir-birlerimizi sevindireriz. Dooru. Gerçektän, Gagauziyada çok şair, çok yazıcı var. İnsan kim yazmış mı da bakêr göstersin kendi yaratmalarını. Ne acaba deyeceniz o insannara, o genç yazıcılara, şairlara, ne söleyeceniz onnara? Beki kimi nasaatları vereceniz? Bän siirederim hep bizim bu Gagauziya. Bän hep duramamayınca şaşêrım. Bu kadar küçücük Gagauziya deyecän, ama bu kadar çok talantlı insan var. Молодёжьda da, büüklerdä dä pek çok artist var, pek çok türkülär. Şaşacam geler, ne an baştan bakarım da görmämişim bunu hepsini, ama hep yıl-yıldan da hep büüler, genişlener bizim bu Gagauziya. Yazıcılara isteerim sölemää, kim çekeder yazmaa, salt durgunmasınnar. Zerä açan yazêrsın bir-iki da durgunêrsın, bir taa erindä durêrsın, ama açan sendä var haves, sän görersin, ani senin bir şiircizin islää oldu öbür, durgunma, ilericä git, da hepsi olacek islää, salt ilerlät işini. Yazın, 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 yazın. Saa olasınız, Galina, bilersiniz, ölä çok-çok sevindim, ani sizinnän birlikteyiz, ani büün buluştuk. Ölä dua ederim sizä, ani bu ateş, ani var canınızda, herzaman yansın. Isıtsın bizim cannarımızı, ısıtsın herkezini, kim ana topraandan bulunêr, aşırıdan bulunêr, ama kimsey unutmasın kendi ana dilini, ana topraanı, kendi adetlerini, insannarı. Bän dä bütün üreklän gelerim sizin peredaçanıza, siirederim onu. Sizä dä Allah versin kuvet, bölecä ileri dooru da ilerledin. Pek gözäl peredaçalar olêr, bän siirederim. Sizä, sizin işinizä görä bizi dä taa tanıyêrlar. Dooru. Hem dä Gagauziya ilerleer sizä siirederäk, sizin yolunuzdan da gideräk, bilä barabar. Birliktä sizinnän. Birliktä. Saa olasınız. Saa olun.